Oh, irasa. Ha, karakora samro. Karakora, Teofile. Che akora risala. Tsara be. Mandroso agnatinatiny, mandroso andragno malo fô. Akitiko mana zay tovo. Tovo ny varotsika le somary mekimeky aminay to. Aro mbola tsisy raha tsy nifagnanovagna tagna amin'ny fiarahany e. Mbo mandroso rô tsy magnino. Ia, marigna ndraiky zegny raha samy fô. Zay ro meky e. Ke ratsy tsy volagny. Aketo rô zay tova izy e. Ia. Ia. Samy tsara e. Ia, zay ndraiky koa tsy raha mbola misy olo iala kentegna aminahy zay dedesako ito zay na teriteriko tegna mbola misy olo dedesako e. Ia. Zay mandalo fô. Ia. Karakara samy. Okey. Ia ye. Sote. Loatra fa zalahy mahavariagna anandragnon-draha samagna raha mbola mahatsara fihinana tokana taloha. Izy mamany tsy zegny. Tsy mahatsara fihinana tokana taloha zegny. Fô efa niova beboko fiainana izy va izy karaha nizy direct aloha. Magniry zahy. Ambah niova boko fiainana ananjy fa na tsy tokony miragnaka be. Tragnony raha samy donc vakin'olo afana donc ahin'olo voalohany ke fanao fanahy. Mam. Gadre. Karakory Teofile. Karakora samro. Ino vavô? Tsy de misy loatra rô e. Zay Kenake zegny oizy. Zay io andeha président fokotany aminareo ka zay efa misy afatra le apiteko aminanjy. Nandrendreny président fokotany izy. Misy tany nombana. Tsy haiko tany nombana izy. Azafady edy rô. Anakimo rô meky be maro sa magnano akory. Zay rô misy koragna tiako tsy fagnana e. Manabatabasaigna anahy rô i raha ky zegny e. Raha koragna makasikiny marô. Mikasika velintegna toy zegny satria za mandinika aminareo amin'ny andro zegny. Fa tsaratsara zegny maso mahita refa nahatra zegny zay eto. Aza magnandravagna anjay. Ia. Koragna marina izy. Ia. Ke zay zegny tiako ifantaragna zegny mikasika le velintegna to zegny le raha tiako tongavana aminao. Mikasika fambolagna zegny. Za ndraiky rô vognony hagnamia fagnazavagna anao torohevitra jiaby mikasiky raha zegny e. Fô izy rô somary lavalava e. Le tsy haika sino andatsika za toeragna hafa hely mangatsiatsiaka zegny afahantsika mikoragna. Misaotrana mialohany edy raha samy fô. Zegny koragna tiako regny izy koa mikasika velintegna zegny fa za mitana amin'ny andro ty. Fontra salohana amin'izay fa jelny ka mahe fontra e. Tsy maintsy atoro anazy zegny izy e. Alô tsika andeha alohany tsika demba. Ke karahan'zay izy edy koragna maloha koragna. Zaho moa zegny tegna hagnazava aminah mikasiky zegny fa na mitandrignesa. Ia zaho mitandrigny. Hitanao e. Nanomboka tsika tambolohany regny fankahe ary tegna mbo hitanao fa zay mbo sahintsahiragna mivelon-tegna. Ary zay tsisy raha hafa namiloman-tegna ankoatrany mamboly. Zegny adorana mbo hitaka antonareo takigny na mbo legioma zegny edy. Ia, izy ndraiky mbola tsy niova amin'igny zay hoe. Ziska va izy. Mbo fa karaha salohanazy zegny rô salohanahy kita aloha e. Za efa saiko very hevitra fô mbola nisy ndraiky zareo tamin'ny prospéré ndraiky nitady olo vognony amin'ny resaka velon-tegna ambanivolo mba ho lasa mpandraharaha. Ary namory olo aby zareo tamin'izegny ary mitondra fagnazavagna mikasiky ny raha manahiragna amin'ny atsika ambanivolo. Ary hitan-jareo tamin'izegny fô tegna asa madiniky sy ny famboliagna to no velon-tegna atsika ty ambanivolo. Afa zegny adora velon-tegna anahy amin'ny andro io. Resaka famboliagna zegny dia ataoko io amloha manay-tegna ka zay roa mivadiky io. Fô ny ologny tambaranay jiaby tamin'izegny izy koa ndraikindraiky mbo tonga ny vokatra misy hely olo ividy ananjy rô sasatra e. Ary agnarany misy hely mandalondalo nefa mamilafila koa. Say mbo isafidy zaho rô na zegny. Tsy safidy anazy zegny rô zaho fô tegna na raha nisy tamin'ny fiaignanay zegny taloha. Indrindrandrindra ba aminay legioma to izy koa fa bebe vokatra taraiky ake fagnan-tegna.
Am famoahagna ananjy ny tegna manahirana. Ino zegny mbô tory hevitra mily prospérer zegny tamina renivo zegny taka. Resy lahatra zare tamin'ny prospéreo amin'ny olagna misy amintsika ambanivolo. Ary zegny do zare ny antony nananganana ny prospéré io amaha olagna antsika ambanivolo to amin'ny resaka vidim-bokatra na amin'ny fiakaram-bokatra zegny. Zegny ny antom-pisian'ny prospéré. Ny fomba ndosin-jare amintsika tantsaha, ke zare zegny mitady olo vognony hagnatsara velon-tegna dia ampianjare. Amin'ny fomba magnano akory maro? Amin'ny alalan'ny fitadiavagna lalam-barotra matotro sady mahomby amin'ny entagna madinika antsika tantsaha ambanivolo. Aro, marigny izy kizy? Marigny zegny tsisy lengalenga ndraiky. Zegny dia nampiroborobo ny asa famokarana légume nataoko ake. Afa zegny daro raha nazonay nomaliky igny, nitolo tsakotsako hely nitety tanambeky igny zay io. Saika tsisy olo hialaka. Ary vidina amin'izegny afa saika tsy sahaka edy fô, noho izy tsy maintsy ambidy dia tsy maintsy nalefa. Anako miara-miasa amin'ny prospéré, magnaraka tsara ny dingana sy ny fifagnarahana zay ataonjare. Ho hitanà ny fahombiazana fô tsy ho sahirana eky na mamarotro entagna anazy. Izy io mbola misy raha ifagnarahana koa zegny aminanjy ka zegny? Ya, mbola misy fifagnarahana. I fifagnarahana zegny dia magnome antoko anao fa hividin-jare vokatra anao kofa leran'izy miakatra. Raha mbolena amin'izegny kofa vokatra, efa tsy sahirana eky na mitady kiliagna fô efa zare mividy ananjy. Izegny rô karaha tsara. Zegny zegny natonga nanomaly andigny olo andeha vidy entagna zegny. Tsisy tsaratsara an'izegny fô eky izy koa amin'ny antsika tantsaha ambanivolo, izy koa tia andraharaha tsisy raha iasana aloha eky boka ny ankoatra ny hamokatra fô eky edy. Ke manao koa miro fividian-jare amin'izay. Tsy magnararotro ndraiky zare aminanjy ka. Volagnin-jare agnatin'ny fagnarahana ka rô raha jiaby. Aka ny vidiny hividian-jare ananjy. Dia ake koa zegny ny atsaran'ilay vokatra ilain-jare. Dia mbola maro fô eky. Aloha namokatra zegny antegna dia magnano fifagnarahana amin'olo mpividy entagna eky aminy. Aro, ny karan'zegny lesy teky moka izy. Fomba koa raiky haiziko raha jiaby iky zegny. Fomba haiziko vidin'entagna tsy afatentiko zaho. Abetsahana vokatra na hiakatra. Vokatra tsara ilain-jare zegny raha tsy haiko fô eky raha. Azo matahotro zegny e bro ana. Za tô takero mbô nandiniky zegny tamin'ny voalohany. Ary ana tsy zahanan'ny prospéré foagna. Zegny raha jiaby ilaina magnampy ana fô prospéré. Fa mihazo ohatra edy zaharo. Ohatra ny fikontiagna vidin'entagna zegny. Ampianarin-jare nao amin'ny fikontiagna dépense mbora afantaranao ny vidim-bokatra sy ny bénéfice-na. Efa fantanao dépense-nao sy ny vola hiditra aminao zay vao ana mamokatra. Tsy possible ho perte zegny ana amin'izegny Théophile. Ary zaho maloha tegna mbola tsy perte zegny miaraka amin'ny prospéré io e. Mahaliagna ndraiky zegny. Ary tsy vitan'izegny fa mbola miany prospéré fiofanana maro fô eky ana mikasiky ny fihariagna sy ny fandraharahagna zegny. Agnatin'izegny resaka famboliagna, fitantanagna, maro fô eky. Alain-jare ndraiky vokatra na izy kofa matoy io. Izy ino rô kofa pare atsika mpamokatra sy zare mpividy, asain'ny prospéré mivory miaraka manapaka raha jiaby. Izy koa mandrôrogno rô vidin'entagna kale. Tsy arorogno zare ndraiky ninjareo. Ny fifagnarahana kofa vita na tsy misy aloha amin'izegny. Na miakatra na mandrôrogno vidin'entagna, fifagnarahana efa vita. Ny fomba hinjehana ny abetsahan'ny entagna sy ny hatsarany fô eky no ataovo. Araka izy ny raha jiaby nikoragniky taminao takery igny, ake fogna prospéré miaraka aminao, ary ana tsy avelon-jare reriky zegny. Ary ana raha tsy maintsy ho lasa mpandraharaha fô eky ana amin'ny farany e. So mba resaka fambolena légume zegny fody rô ampiany prospéré zegny. Ankoatra ny agnana sy légume zegny, mbola ka koa resaka famboliagna, tsakotsako, jono, maro fô eky. Na le tsy zegny na jirofo, mbola agnatiny ampiany prospéré fô na ohatra miara-miasa amin'jare amin'izegny. Ino rô problème manao? Nandritra ny fotoagna nagnano izy zegny takao, so rô mba tsy ho vita kody. Ko problème zegny aloha zaho tsy nahita e. Fa ny tombotsoa edy maloha ny hitako hatramin'izay ary mbo ny raha tsika jiaby nahita. Mbo hitanao ny fivoan'ny fiainako, letry ny diriko niara-miasa tamin'ny prospéré. Fô izy edy mila olo vognony e. Voalohany maloha maromaro ny fiofanana, ny fivoriagna tsy maintsy atrehin-tegna. Avake koa mila rahagna tsara ny fifagnarahagna sy ny fitsipiky ny fagnomezana. Na mandritra ny famarotagna zegny, na mandritra ny famokaragna. Na ake ndraiky jiaby zegny e. Fa nako managna fasahiagna, finiavagna, fikofohagna. Minoa zahana fô ho hitanao ny tombotsoany ary hiatra amin'ny fiainagna ana. Marigna zegny rô. Ary raha kimbo rô, tsy tariko mbola hiditra amin'izay. Mbola tsy tara ebe ana. Mila na pare fô.
zakiro fa pare ino raha tokony ataoko io amin'izy zegny. Tegna marigny maro izy zegny. Tsy azo indosina amina falampo mandalo niany rô resaka fandraharahagna zegny fô mila fieritreretigna tsara. Efa ela rô i raha zegny nampijaly anahy. Koragnana igniany zegny rô raha tapakevitra zahay. Izy koa zegny rô tsy ndraikindraiky misy olo avy amin'ny prospérer magnano fitsidihagna mandalo atory igny dia magnatogna amin'iregny indoso aminjare tafona jiaby. Ary koa tsy mety mandalo marô zareo kely. Ataoko akory? Andigna ake fogna zaho. Prospérer kondro efa nametraka bureau isaka district mbo andraisagny le olo tapakevitry ary vao mitondra fanampoka raha nonazy egny amin'ny resaka fiarah-miasa. Ana koa fa pare na iniany kiniany mandehana akagny fô efa afaka mikoragna aminazy ary mangataka fagnazavagna bebe kokoa aminjare na. Arô kely. Za zare kikira manjary mandeha aminjare akagny. So mangeligely zare zaky mandeha akagny. Tsy magnino rô, efa zegny edy asanjare zegny aka. Ary ana izy koa tia andraharaha zegny aza be fisalasalagna. Vilezo videny mbola mafana rô fa tombotsy ho anany rô izy ke zegny io Misy ohatra rô rasame. Zay fa zegny nahita vaolo eky ambarana ambesa loha be za take. Efa antoandro rô iandro za io mety angatadalagna hely fô efa mazavazava amina donc le raha jiaby nikoronkoragnitsika. Ikehika na koa fandeha zegny. Isoragna ana rô rasame. Ary nagnazava amponitsy andakany mikasiky torohevitra amin'ny prospérer zegny. Ya, zero izy Théophile. Iya, merci. Azadigny rô afatra naha présidagna zegny Iya rô, tanterahaka igny rasame rô. Iya. Afatra ny président ny tonga ko agny ndraiky zegny. Iya. Oh, Mama Sulo! Wakanda ki olo zany baka. Oh, Mama Sulo! Tsangy! Hitako rô vaolagna fijaliagna atsika to eke. Nisy ino karaha hitana tagnaty altagna. Raha nahita safira sa raha voatsy tovy mbola mena. Tsy zegny ndraiky fô. Nitotro tamin'ny raha samy za takagny. Mbola nomboko noviagna ndraiky koragna narindra samy mbo koragna raha mahavilo. Tsy zegny. Nantsafako ingiara tagny nampivoatra ananjy takatokato. Ary ingiara tagny tsy niafaha fô. Nazavainy taminà raha jiaby. Ke ino izy? Zay aveko rô tsika maman'olo sy mpamokatra matiana eke. Se daha mokatra. Ary raha lafo tsakotsako betsaka. Mbo mafy eky donc bala hoasy nataony taminà tagny zegny akoho koa tsy nagneno atry zay lany mipôsa. Hiaye. Tsy akoho ndraiky tsy nagneno fô. Atsika tsy ne raha tokony ataotsika. Izy koa fagnazavagna nataony raha samy taminà hignany. Arazoko antoko fô. Tsy tokony hamono antoko atsika fe raha miasa prospérer zegny sady tanjony zare zegny koa ne. Ampandrosotsika ambany volo to Fiaraha-miasa ino misy tiana koragnina zegny ki? Fanohanagna atsika velon-tegna atsika isan'andro tokony zegny. Sa ataonà ino ndraiky zegny mo? Tafiditra amin'izay fifagnarahagna atao amin'ny mpividenta. Oh, lek zah ndraiky tsy miditra amin'izegny lastedy Heky tsara izy koa resaky fifagnarahagna zegny edy raha koragninare. Efa nikoragniny anadahaky ny kony taminahy raha karahan'izegny edy raha nikoragniny taminahy. Anady azy midikizo amin'ny raha magnan'izegny lastedy Fô raha nagnino ndraiky ahony? Izy koa araky lay regnky edy nahamakatra vidim-bokatra. Prinjare amilay nifagnarahagna fô ngalanjare. Ankoatran'izegny karaha mbola misy resaka sonia zegny koa ato muzika. Tsara hitako ndraiky boka amitsika to ka le olo mividy raha magnano soniazy. Migadragadra amin'izegny ana fanovo. Ana boka fazondrovitry raha samy akanky mirediredy aminahy to. Oh, like zah ndraiky tsy azona amin'izegny Izy ndraiky da mamansolo. Izy koa mandroro ny vidin'enta, ninjare tsy mandroro zegny edy. Mbola vidin'le fagnarahagna fô koa zegny angalanjare entigna antegna. Se daloha ny fagnaraha. Ampianary ny prospérer tsika mikoty dépense-tsika zegny Tsy matiantoko tsika amin'izegny. Zah ndraiky rô tsy hanerana fô. Mandiniha lavitra mamansolo Zah nereo tagny mitsinjo lavitra amin'ny raha zegny apapansolo Zahavo olo jiaby an-tanàgna aketo ndray manano raha daholo. Sezy meuble, télé, lecteur, atsika tsisy raha misy. Zahavo ry Jacqueline zegny koa fa mandeha bazary. Raha misy olosolo akanjo foa. Afa megnamegnatra an-tegna koa fa tafiaraka aminjare. Mamany. Tsakotsika na mila tsara misy mbo zatsiko vala betsaky. Dia magnaraka ho azy igny raha nivolagna takiry. Anara papanay. Atakalina tsakotsakonazy zegny zaho. Karikare tsakotsakona.
Papansolo. Akory vale? Tsara be vale, keny izy to. Akory mana to karaha miasa loha, ôly asa karaha tsy à l'aise. Zay hitanareo valora misy raha hely mampiasa loha zahy e. Raha magnano akory ma. Raha misy problème reka reny mamansolo anabaviko. I mamansolo misy raha torohevitry torin'olo zahy agny. Raha torohevitry ndraiky mavaly. Resaky velon-tegna ny fambolagna to zegny. Zegny raha natorin'olo zay. Zegny le velon-tegna amin'ny fambolagna. Fambolagna. Raha nagnano akory? Zaho mbô nahita olona natorotorohevitry taminay takagny. Nijijiky ta mamansolo. Nanday izy avalahy. Tsy haiko raha volagnike. Miasa loha raiky zay hitanake mikapa tsy à l'aise. Satria olona mantegna velon-tegna raiky. Za mandinika ananjy efa tsy pa. Ia. Asesaka ny razana zegny natonga akety tantaraiky aminazy igny valala. Nandresy lahatry madamo raha tamin'izay taka IRS amin'ny prospéré zegny. Mba entina tegna tsaratsara velon-tegna nety taka zegny avaly. Tsy Efa haiko tohiny avaly fa izy foana ka papansolo. Misy Zagnahary edy avaly anao amin'ny fanaheriny hevitro anao zegny. Fanagnino maro? Tsy mahasoaro hevitra anazy zegny avaly ary tsy mahô. Tahorako aminanjy very lalagna amin'izegny fô zao. Diany mbola tsy tapa-kevitra avaly. Mizahavy lalambe hafa amin'izegny. Fa tsy mahasoa magnano akory zegny avaly. Fa tsy azoko ne izegny. Ana tavandraka agnampy ndraiky amin'izegny avaly. Karaha mandenty koa ndraiky amin'izegny. Ampafantarika anany avaly. Zay hetakeny mbô fa avy nagnano fifagnarahana tamin'ny prospéré zegny. Zegny koa avaly mbola tsy renky. Dia nagnano akory zegny fandehany. Hainao tsara moa ka avaly fô mpagnarato ny asa. Tamin'ny fotoagnany zay zaheo nagnano fifagnarahana tamin'ny mpividy henda. Ary ny fagnano sonia fô ny laoko jiaby hazonay ho vidin-jare. Ary nandeha tsara izy tamin'ny voalohany. Ary tsapanay roa minamagna tamin'ny fotoagnany zay fô nazahoanay tombotsoa ale izy. Tampoko avy take najanojare ny fiarahamiasa ka zegny naharatsy ananjy. Raha nagnino marova? Tsy haiko edy moko ny antony papansolo Ary zegny mihitsy entiko mivolagna amina fô ajanono raha magnanjegny za fa mandany fotoagna. Ana fogna reraka mivezivezy amin'ny fivoragna jiaby atsimo sy avaratra. Afa mafadin-tegna anahavy mandinika ananjy avaly. zegny. Misaotra rô valy fô misy dinihigny jiaby zay vinkoragna jiaby take zay rô. Andeha za fa mbola misy fotoagna indrendrehigna agny ambadibadika agny ke veloma mamansolo agny avaly. Iya rô, okay rô valy. Iya. Zegny rô kale. Tegna hitanady refa olo mpianadahy marigny eo. Za ndraiky na ino kidoro na ino kianja. Za tsy maintsy roso fogna amin'ny zavatra atao zegny aka. Mila managna fahasariagna, finiavagna, fikirizana. Za aloha tsy angetahita ambony lakana zegny. Raha fa nanoko tô, tsy maintsy mahomby. Natsapany tombotso tamin'ny fiarahamiasa amin'ny prospéré rasamy ke nagnatoro hevitry Théophile namany. Ary resy lahatra Théophile naharegnina tsara ny fiarahamiasa. Nagnantony bureau-ny prospéré izy, nangataka fagnazavagna betsabetsaka. Namonjy fivoriagna matetika izy, sady niatriky fiofagnana. Tsy nasany lohany ny fagnakiviagna nataony vadiny sy valilahiny, satria tagnaty lohany fasahiagna, finiavagna ary ny fikirizana. Mbô ratratraragna ny tanjona mbô ho lasa mpandraharaha.
Lasa ngagara gongo na regny tondry entigny tsakotsako igny Iya. Ha. Val papansu. Ha. Gongo no mo gom tel lah bentul cok-cok la sanga nyo. Totro na misy regny Ato trom na mafana le igny Mamoko zay tova izy vale fahita. Tsara. Tegna mafinaritra. Tokony doko farany met camion eky donc itatry entiko to fa nomoko niany o. Ana dro vale mbola tsy tonga andragno afo mivolagna magnanjay Fa tapahatra mo fandeha andraha ro. Manosa vale Manosa tegna Tegna mafinaritra. I perpezavo Mafinaritra. Iya akato aminay to Iya tonga Iya akory na misy tovakagna vale Ela hely tsara nandalo zah ke andeha mangimangiry io na bavy igny ary vala lahy papansiolo zay zavatra tegna mahatedra voravoanaha vale tegna nisy fivoarany mafinaritra mihitsy nitokatragnonareo ro namagna amizao fotoana Za ndraiky rô vale koa nagnaraka torohevitra toronay igny vale tsy karaha to Afa vita momba ny vita vale avile agny eky zay Iya vale Isoragny Zagnahary vale fa nahazo olo heny raha nabaviko nahazo ana misaotrana vale Zay ke ty moko le karaha raha vale magnano habolan'olo zegny Ko tsy avy me zegny tsy mahay mitsotro Ina vale tena koragna aminjegny ke Tsy zegny moko izy vale Za zegny vao nahita fivoaragna tamin'ny fandraharahagna nataonare taminjare zegny zaho niherigny tagnana ontany mbo hantony nahatapaka ny fagnarahagna ny taloha taminjare Kaiky izy vale avy tamin'ny adalagnanay na hoe tsy famatoragna ny rominamagna zegny nahatonga le izy tapaka Ino mavaly mbo dalagna nataonare zegny takagny Zahay zegny falany anenjiky entagna fontry fogna haboaka fô avy tsy nesany aloha eky zegny qualité le entagna ilenjare farany moka tapaka ny raiky atao fary tapahanjare tafiditra mikoragnan'olo zegny zay ke vale mitetika arivo matériel igny zegny tombagny ny be o very ny hely Izy koa na vale tsy tokony tona tsy ramby zegny fifagnarahana tamin'ny voalohany igny Zay avy ny fiara-miasa ataonareo tegna maharitra Izy loha vale ambolohany somary mijalijalo loha tegna mivezivezy aminanjy Ary tegna mandany fotoagna fa mila maharitra Sa mba hakojaja vale tsy azoko santorahany kale Indrindra resaka velin-tegna Ny fikiriza, ny finiava, ny fahamatora Zegny fototra raha jiaby zegny vale Izy koa vita na raha telo zegny vale mahomby ana azoko antoko Tsapoko avaly fô tegna marigny raha jiaby nivolagnanahy Zah donc avaly mety angata dalagna fô karazan-draha nagnelingelina ana tamin'ny asanany fandalovako nianto Tsy magnina vale Ilaigny koa na vale fampizaraitra kefa ty Indrindra aminay mpandraharaha reto Manomboko niano koa na vale mbo tsika jiaby eky mpandraharaha miprospere fa tsy raha anazy raiky fô eky Tapa-kevitra ndraiky ana vale mo Za koa na vale fa tegna vogny ary tapa-kevitra fô le taloha regny kazan-draha vavatsy amby Ha, akato miroano Akory aby akagny Tsara be fô Tsara nandalondalo Manomana igny ke ela tonga nandalo namangy mitsidy Iya trapet Mafalifaly To idro masaka aminay to rano aviana ihinagna fô Iya To idro raha vokatra aminay ato Mangala vale Mangala zala Nanago, matsiro nahako na vale misaotra betsaka ana tamin'ny toro hevitra jiaby take igny fô tegna nahazo lesiny zay ro mivadiko manomboko niany ary vogna nagnaraka Iya, tsisy fisaoranazy zegny vale fô karaha tody nitorohevitra le mbona tory ny prospéré taminay igny Ary nagnaraka antsaky ny sandavany Izy akery ty fiaignanay ke ary mafinaritra mahasoa Tagana koa madamo Atsika mbany vôlopony amin'izika zegny rehefa mangetahita ambony lakagna fa kofitsetsika amin'ny raha magnano zegny Zegny ro izy vale mbola ro nabavinavagna amin'ny andro igny magnaraka torohevitra anahy ka vale fô marigny ho hitatsika izy manomboko niany fô koa nenadahanamiko afa pareo vogny Iya atsika koa ndrafa misatra zare miprospere fa nikonego atsika fô tegna hita marigny fa nivoatra fiainagna atsika Nideran'ny fanampony Théophile ny vadiny sy ny valilahiny noho ny natakarany ny tanjogno lasa mpandraharaha voavahany ologna atsika ambany volo satria efa misy ny fiara-miasa miprospere nefa ndraiky mila magnaraka ny dingagna
magnatanteraka ny toromarika sy ny fitsipiky ny fagnoniaza.